jalan. Iya, mau ngerekam. Masuk. Tiket masuknya 15.000 buat dewasa ya. Ayo kita jalan-jalan. Lihat ini ya, kolam air panas sebelah kanan. That's it. Air terjun grenjengan nganan, air terjun Coment canggung ngiring di sana. Kita ke air panas dulu ya. Naik ya. Oh iya, jalan-jalan. Adek, kamu nggak capek lari? Oh, ini loh yang tadi makam apa Sunan Pangkat tadi. Loketnya. Tapi berhubung kita pagi di sini, jadi orangnya. Jadi kita jalan-jalan aja terus ya. Maaf ya Pak, tapi merobos. Hai guys. Bayarnya 8.000. Hai guys.
Minum apa ya? Dek. Hai, air terjunnya udah nyampe. Ini lagi penawaran apel sama jeruk. Ini lagi milih buat oleh-oleh yang di rumah. Hai guys, ini istriku yang lagi mencari